Үтөкүннән эгис хасыр информационный берени көрөгөт студияга Виктория Федорова лейбин бүгүнгү береге. Жаңыян суолугар темир көлө сырыта сүргүтүлүнне суол ий суу спата эргиен бирок суолу ыраган уюктаак техниканан кеңедер. Жукускай алар абесте кайысканан өрүс муунан сырыы сабылынна уңоргу берекке жону салгын олбоктоок суунулар тагыктара мээстетиттен бии корреспондентмытыга колдону. Маяга Манчары башнытын эмнигер саха национальный көрдөрөр итмерер компания каналы ыппыт тени марафонга 1 200 000 солкулбай тийди. Жаңыян суолугар темир көлө сырыта сүргүтүлүнне бага Томпо районунун Тополина бөһөлөгиттен 16 километр тейчи улахан онна кыра олчаанык кардыгар суолга каяттан кар саба түйөн каздамасына кайтарбыта бир кихи сорма суолламда. Билгин суол ий сулуус пата трасса 132 километргер эргиен барар суолу ыраган уюктаак техниканан кеңетен берер. Бүгүн эттен Жукускай алар абестеак кытылларын ситимнер өрүс муунан сырыы сабылынна бутугунан транспорт онно суол ийис кайыстыбатын министерствете ийтиннерер. Санаттакка муусустур 15 күнүттен Катас, Павловскай, Хангала, Суотту, Уус, Мая, Элжикен кайыскаларынан сырыы токтотулубута. Оттон суол сабылыбытын кенне жону оңоргу берекке салгын олбоктоок суунулар тагыктара мээстетиттен бии корреспондентмыт Иван Яковлев холбонор. Ваня Дорабо, суднолар төхө белемне ахтарей, билет сыната төхө болар эбити. Вика Дорабо, кырчык суол сабылынагына өрүскө сырыы токтотогуна жону оңоргу берекке бу салгын олбоктоок техникалар суднолар эле тагаллар. Отон быйыл Лена Вод сервис терилте уопсай сүрбө биэс анал хийбугу тахарын үлөлөтүйага манысерге өрүсэхиннегине муусуста турдагына Тайфун диен анал аэроботтар үлөлөктүрө. Отон нэхилиенени долгутар сыгына бопуруунтугунан салгы Лена Вод сервис терилте салаячыта Борис Троев курду кепсэдэ. Сюрбе подушка гэллер, он бейс аэробот Тайфун. Эти бе беда и выручка ден аттанар. Бе интикете хох кайнуле ля петитник септере хох. Потому что кычамах парар время тигар, лохом мус парар время тигар, и тире септер бе сидляллар. Кайн подушка холобура барбат мус харантурар де. Ол онан де мус тарынан, быс тарынан сяга разна гиннер бараллар. Подушка гэлли васильна. А та белэммит, также 1500 барыга. Урукутан курдых. 200 микрорайон алохтоктору былырын бу хивустар моторларын тыгыттан олус мэдэтэви денеден тураллар маныха быйыл куора жахалтата бу тустах тарилтага 202 түлбе аттыгар бар куора тағы пляж аттыгар анал местене тыгран берде онон судналар олонтон бестеха дири жону тахар болоптуротон санатабын бүгінгеттен Жукускай аллара бестеха исканан аян сыры ток. Тото, онан соппардарга бу кайысканан аяндыргыт толорубо болунна. Виктория Хитиндери манан түмүктенер тылыйга бирем. Ваня Хитиндериңиген мактал сонно салгыбын. Бүгүнгү тургунан республика өрдүнөн коронавирус инфекция терапия сетте 15 киши сутулунна. Кенелертен Жукускайга түрдөн агыз, мене каңаласка сетте алданга чурапчыга 5-ти, уус алданулугугар 4, нерингриге 3, таттулугугар 2, оннан намулугугар 1 түбелте белетенне. Сууккегер сетте 191 чинчи оңолунна. Муусустар 16 күнүнө ага тургунан республикага 601 уян, 503 оскуола үлөтүн быспат. Тынныйы тумуу эпидемиологической борога үрдөн уус алдан дүпсөн эхелеген 90 номерде аксардан уяна, итенне аллайыха өлөхмө уустарыгар 3 оскуола карантинге олорор. Итени таханан Жукускайга, уус алданга, сунтарга, уус маяга онна ленскейге, уопсай сүрбэхетте огос адыгар 33 бөлөх эмие сабылан турар. Оскуолаларга эмие ылжыбыт оксаанаттан көрөн казда класс куяр сетибинен уюллар. Күн бүгүн уопсай сүз сүрбэхетте терилте булкас неманан үс оскуола толору интернет ситибинен үлелир. Оттон ковид тарганытын серетер иннеттен бары оскуолага онно орто анал бүйрэх терилте тигар маасабай бары тахамна ахтарэхэн ыытыны муусустар сүрбэхэс күнүттен ыымын аксыз күнүгер дээри токтотор тухунан берекээхи республика бүйрэган министерствете тахарда. Бул аннамыт терэхэнлери токтотор быхары ылылыбытын тухунан министерствега билдирилиахтаах. Тустаак документуңга министри солбуячы Владимир Тихонов или баттата.
Роструты хитинер битнен ыймыйгар иккюле неделете кылган бери. Ол курдук ыймыйын төрдүс күнүттен сеттигер дери, итенне 11 күнүттен 14 дери, үлө күннерем, оттон май брахынгар, бастыкы чыгылаттан 100 дери, кыйы күнүгер, ақсыстан 10 дери өрбілдер. Өскөтін үлехет сыньялыңын ухатын бағардағына, опускатын күнүттен эби өрбіл ылын сөп. Үле бері чыманы бопсор бұраба суық. Чокускай таханаға тәрәхінне қағайыстывалар сааскы ғығаден қолбон сүрбек кәңар мөліуені лықтыра. Бу сааскин қораттағығар төсі сүрбек гектарға туарақта культураны өнер яқтыра. Қортопуы бір тұхынча күйі сүрбек кега ғолыр дуақтыра, мантан төсі сауғын еккете тәрәхінне қағайыстывалар өнерер сорукта ақтыр. Оғыру отағығар бұлан әме чопшыланан тұрар, ол күрдік барыта 302 гектарға оғырсуттан сағалан арбуғығар тие өнерері білеген селігін тарттаран түбіктер әлбәқ. Маныға 1 гектар өнеге берілер субсидия кәмея Бусултан Улатта. Оғырота ғығар 100 гектардан өйе ыспыт жоңа берер дебет, юрзийске хеледерге. А бұрдыңқы ұлағына 300-тен өлбәғы ыспыттарға. Хаңа бір әдік бұйыннан юрзийске хелей 0-5 гектар оғырота ғынелі құттықпы ыспыт болағына ұжы өкемелі ұлғақтағы. Оты бұрдыңқы ұлағына 100 гектардан өйе ыспыттар ұзалалар. 1 гектар құттықпыға 1-2 Оғырға тағығар болғаны 1 гектарға 33 тұхынша 770 тұхынтағы қойылыр. Онында бұрдыққа 7 тұхынша 4600 тұхынтағы. Нехлене жарықтағы болудың кейіндері Джон Сергей үлелі қамнастағы боларығар бары қамняларын ұраллар. Бір онлық қамсағын үлі өрақ местетін жарбанғадың тәрейі болар. Мұсыстар маңнығы күніне ағы тұрғынан ұлғысқа 260 сәтті кейі үлеті соғынан ұчуыққа тұрар. Онтон 39 бұрығының кәріңе жақтар. Атына Эрджон. Кейін үлелебіте 30 сылын ұстата түхі кейе қай үле бұларығар күйіз көмі болла. Кетігінші күйі сату талты кейі бұстақ бұл жақтақ курстарға өрінін әбі әлді әлбіті. Оны тігінші ғачуға үйірді жатығы саңар тігінші көрдік. Соқонның сағын сетей елік оғалар бұстақ өлінен қатшылды бұттыра. Түйет аңар тігінші кейі кәріңе. Әпшесінің өлінен қабылланытын бұдық көрдіққа үрдіға қолыққан сыппыралар, оның бейі үліләбіт үліләбітін төмігін тұрғанаттан астына бұд, оныңтан халғы үлілер бітер олымен мотивация, стимул болар болады. Білеген республика салықтата лоқтауықтыры промышленна салатығыр үлілетерге, оның үліте суық болуыны өхілерге сүрін болқымдатын ұрар. Маныға арас қайыз қалақ үлі онына өрақ жарбанкалара тегін бұспаққа ұтылалар. Бұл үлілер ағылдың үйрафымды бүдім бірнеге, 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 Мен үйерім электрогазы сварщик 3-го разряда. Отоға мен үлі көстеріне камешін кенде өкірдік. Бақтаның метанам бабуке. Ну, ярымға бесе кәрілім тоқтың надығы қайдақ бұралдыр. Эдер Джон үлі көрдінерге қыраттан да иңнен қалат түгеннері үгіз. Бұ ұстықтары туратарға анаммыд вақытта 14 проект үлетін тақтылы ұғыттан сағылаты. Беға ұлыған инфраструктурны проекттар онлары тұралар, промышленный компаниялар бұд активна фазалы тағасылар. Оның молыны түхік ұлларынан бұ ұлықтау жон вақытавай үліға промышленный болуын, производство болуын, тұту болуын, сол тұтуда болуын бейгі жомбұд түхіншінан базан ада. Онына бұл қамсағын боланы жон бұтығылы оң жоны айдығыр ұлық болу немет бүгірілі ғажар. Бүгінгі көрсігі 2 түттен туғала қуына табығастақ боларғар бұл қамсағынтан үтіө түміктері күйтебіт. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті таатты. Маяға бігіне хелесті бәбет манчары башын етаден аттамыды акция телемарафоны тылынна. Бағаматы негі чөлігер түйерер үлі бұл сайынғаттан сағаланы, өрөбілкін Маяға Роман Василев атынан Қырай өретер музей территория тұғар тұрар, манчары башын етін енігер Саха националіне көрдірер етінерер кампания каналығыр ұтылы бұл телемарафонға 1 миллион 200 тоғыстығынша сол көбай кетді. Акцияға бұға ферінен республика оны ұлу салалтата муниципалінай тәрелілер, тәрелтелер, общественниктер бірділен жон көхтөхті күтінна. Башыны чөлігер түйерейге иккенар миллион сол көбайда хөпірденілер. Историяны үйететерген Аллах акция балаған ең маңнайгі күнігер дері салғанар. Тәрейетчілер ұлыс республика олықты оқтырын бір сомығы болуын ден ұңыраллар. Деге башына бұд чөлігір түйетігір күттігір, оны күттіспыт, күйіз көме бұл жомбыдығыр барығыдығыр. Бұ Орион мұт бағылыға старысы Николай Пыргош атыттан, Орион жағалтатын атыттан, оны тұс бәмә апыттан дерің мақтал бұдың терінде бүт. Ол көрдік бігеге республика бұд Елдар ханығар Айсен Сергеевич Николаевқа, бұл қамғы берсі әтілгер Сергей Васильевич Месниковқа, оны бұл департамент бар, еменні маңдық әрге тұтулары
Чулгур Тюритан, сохранение памятников тен департамент Салаятитыгар, Николай Афанасьевичка, Макаровка, Махтаны Хумаровна, он был Саханбака, генеральный директор Игер, Олег Олегович Марковка, Махтановын, Бабияха Кюськеме, Болбуттергар, Бьеву Сагалагны, Джонга Сергега, Тедюттергар, Баргатгар, Махталбутын Тедюттергар. Бүгін Россия үрдінен полиграфия өләхеттерін иделяқ күндерін бәлетейлдер. Қағыты, сұрыналы, кенегені бәшәттен Тахарар Джон иделяқ Брахенниктара қаландарға кетігінші ойны сыллақ олықтымды. Республика үгіз әлбәқ сұрғынан Тахарыта екуде медиа холдинг типография тұр бәшәттенер. Манны 30-ағыз арас қағыты, оны тәне сұрыналары бәшәттейлдер. Ағаяқ сылттан бәттіақ кенегені кеңнік Тахаран әрәлілер холбон сәтту анағыз көрің сұруйыны бәшәкке түрділер. Онын күністері түндері үлі тоқты обыд. Аңардас қағыты ұллаққа неделіға бүйін түгінші ақсан тақсар. Ол егер әлбәқ ағачылақ, Сахасирия, Кым, Якутск вечерней әме бұл типографияттан салғы тарғанар. Оттон бұл Якутия медиа холдин типографиятығар бәле кәрчік сыл. Опыттақ коллектив сүйіз алтуан сыллақ, суолталақ кемен бәле тияға. Оның иннек өттігер кенеге бәшәдін үсті тенетер бағалақтар. Бастатын тұрын материал качыстыдын кумағы, краска, химия, клей, антоникистан тұрын икеген. Помещения, климат, бар, дух, ухту. Вот он, ол барта тут ухтах. Отчай бит, дай качественная продукция тахсар. Увлажнение. Тёрдун тан бёгн брэгэнгэ дэрэ. Температура вон толстан хюдбэки градуска дэрэ. Он тан там лан уже клей, например, ленки рэмбарар, краска. И тэрэта тюспэ, чё гэдэк тюспэ, тэгэнде курдук. Джокускайга доробия сылыгар тухламмыт волейбол турниригар күрехтеги болла. Тереяхене тыхынчы 900-ауын, 91 сылларга саха СССР Росполоты митербет выпускниктар илен сағалан терейділер. Волейбол кыйы бюхын сыла спорт барыгар барда, үскүннях күн көрсетімігінен жақталларга ауын 8 выпуск бастата, 2 сместе ауын 5 выпуск болла, үсігі ауын астырылылар. Оттон эр жоңы мұтур кыйла қатын ауын 6 выпуск волейболист расетестелер, 2 сместеға ауын 2, үске 900 выпуск спортсменнера. Эбит тугуту сарыха эбен, хайдак эссе улларзан аурухо эбен ауран эхил календарны бланга ия халтага сурук сурен аны тухбут ден эрендер эбит. Күнүскү сонумут этенник, этенге болуң, көрсөк кадери.